Nah, disabuik syahru Ramadan, syahrut tarbiyah, bulan Ramadan, bulan balajar. Wakatu lah dek kami salaku suami ko balajar kini. Balajar apo? Manjadi imam. Kalau alun di musala lai, alun lah. Alun di musajik, alun barani lai, ndak balah. Balajar dulu di rumah. Ya, balajar dulu di rumah. Manjadi imam apo? Manjadi imam solat. Kalau awak takuik lah kancang-kancang suaro, nan ka tadanga dek bini se lakang enek lah, mah. Allahu Akbar. Ah, lah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ha, ndak bagai doh, bialah sada tadanga dek bini se. Hanyo bisuak biaso jo, biaso jo, biaso jo, biaso jo. Ah, tu kancang se tu. Di masajik disuruah urang, hanyo malompek sakali tu. Pokoknyo lah biaso. Di untuak manambah ilmu di bulan Ramadan kini. Beko, jago lalok jam 1, jam 2. Ha, jagoan bini. Ayo, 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 jago, jago, jago. Tahajud, tahajud. Ha, lah solat tahajud baduo. Ha, sikolah dikecek namonyo bulan Ramadan adolah untuak manambah ilmu. Oh, kok alun ado dapek ayat nan panjang-panjang, apo nan dapek, eh? Ya, apo nan dapek, eh? Makonyo awak laki-laki ko sabananyo, Bapak Ibu, kami ko wajib dalam juz 30 tu minimal dapek inyo 10 ayat. 10 ayat. Mulai dari, apo namo tu? Dari Alam Tara Kai. Alam Tara Kai, Li Ila Fi Quraisyin, apo lai? Ara'aital ladzi, Inna A'thaina, Qul ya al-kafirun, Iza ja, Tabbat yada, Qul huwallah, Qul falaq, An-Nas. Ah, 10, Pak. Kalau lah dapek dek kami ayat 10 ko lah, Pak, atu lah bisa manjadi imam tu, ndak di umah se doh, di musala ko bisa tu. Tapi kalau kultri tu yo dapeknyo, ha, tu yo alun bisa lai. Ha, kalau langganan kultri tu yo, nyo. Rakaat partamo kultri yo, rakaat kaduo kultri yo ciek lai. Nah, tu dak murah. Tapi minimal 10 tu, mulai dari Alam Tara Kai, lah dapek dinyo sampai ka Anas, ha, tu lah bisa. Lah bisa dioncek ka tangah tu. Cayolah. Ah, sumbayang di rumah ado batua juo. Kalau sumbayang tahajud jo urang rumah, ndak talok sampai lapan salam doh, 16 rakaat, ndak talok doh. Ndak talok doh sampai ampek salam lapan rakaat, ndak malah. Minimal ampek rakaat duo salam. Ah, bulan Ramadan ko ado enteng ciek. Kalau awak lah witir di siko, beko awak tahajud ndak paralu tutuik jo witir lai. Ah, tahajud se ciek lah nyo. Jatah. Tu entengnyo bulan Ramadan ko. Ah, mangkonyo urang nan ndak mangarajoan tarawih di bulan Ramadan, rugi gadang. Apo dikasih rugi gadang? Sabab tarawih ko tarmasuak bagiannyo qiyamul lailah, adolah solat. Mangkonyo ado pandapek ulama, urang nan lah solat tarawih, ndak tahajudnyo malam, ndak baa lah doh. Kanapo? Solat tarawih bagian daripado tahajud. Mangko di bulan Ramadan dimajuan wakatu tahajud, buliah dimulai jam 9. Ha, tarawih kan buliah 9 tu. Bagian dari tahajud dimajukan di bulan Ramadan. Ah, tapi mano nan lai amuahnyo manambah jo tahajud, ciek lai beko, ah, tu nan rancak bana. Lai paham, Bu? Lai paham? Kan lai acok laki wak jadi imam di umah? Lai dak imam minum kolak ado? Minum kolak. Iyo je. Iyo je. Ha. Bapak Ibu, dunsanak ambo yang hadir, yang mamuliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saluruhnyo memang butuh ilmu. Wakatu lah di kito di bulan Ramadan ko untuk mengevaluasi ilmu awak. Ya, tantang masalah sumbayang ko memang harus kito palajari sacaro syariat. Banyak lai awak caliak, ya, saudara awak, sacaro syariat alun sasuai dengan tuntunan Nabi. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kalian sabagaimana malihat aku salat, kecek Nabi. Masih banyak yang barantakan. Sacaro syariat, masih banyak barantakan di awak. Ha, awak caliak, dah banyak. Contoh, ado imam, sabagian imam manyalang angkek takbir tu, lamo ka prese-prese tu. Iko jamaah di lakang, lah kasir ka angkek takbir, nan inyo alun juo lah. Gilo dek kerise-kerise tu. Ah, tu mulai angkek takbir tu. Allah. Abih ai 10 minik, takbir lu yo tibo siko lai dah. Nah. Nah. Nan lakangnyo lah nunggu ka angkek takbir, nan imam lu yo salasai lai. Nah. Iko namonyo, lah, iko tanpa ilmu yang syar'i. Takbir tu dak buliah panjang jedah lah. Allah. Ndak buliah lah. Ha. Nyo maknanyo babeda. Allahu Akbar. Apo Allah nan gadang? Ha, tu aratinyo leh. Dak Allah Maha Besar lah. Allahu Akbar. Apo Allah nan gadang? Ha, tu aratinyo. Ya. Dak Allah Maha Besar aratinyo leh dah. Ni jan salah-salah. Iko lah saketek cidu dah. Allah. Nyo ndak buliah jawab, "Allahu Akbar." Ndak buliah lamo jedah doh. Allah. Antah apo nyo cari. Ado lah nan baijo-ijo tu. Allah. Jadi, sacaro syariat, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kalian sabagaimana malihat aku salat, kato Nabi. Nabi angkek takbir lah, "Allahu Akbar." Tu nan lamo tu apo, Buya? Tu mancari kusuak mah. Lah, kalau mancari kusuak tu dak paralu satangah jam lo doh. Salasai, "Allahu Akbar." Alah, salasai. Ya. Ndak paralu lo diijo-ijo lo. Allah. Iyo, cualang ka tapak. Nah, nah, jadi penting sabananyo. Apolagi di zaman kini, di zaman kini jamaah awak kan ndak ado nan awam lai doh. Jadi, kalau kito pakai je beko istilahnyo ilmu ko tadi, ilmu carito atau ilmu, apo namo beko, ilmu tanpa dalil, kan banyak kan ilmu carito namonyo tu. Ha, ado nan angkek takbirnyo beko, ado nan angkek takbirnyo Allah. Talampau kinyo. Sedangkan yang syar'i, yang syar'i ampeknyo. Allahu Akbar, Syafi'i. Allahu Akbar, Syafi'i. Nah, kalau iyo awak mazhab Syafi'i, duo nan punyonyo. Kalau ado urang angkek takbirnyo siko, Allah. Manyongkek sangenek e, bantuak dak ka kanai, Allah. Ha, bantuak urang pamaleh ngenek. Ah, itu sah jo, tetapi bukan Syafi'i nan punyo. Siapo nan punyo tu? Nan punyo tu adolah, siapo? Mazhab partamo? Partamo? Dah, partamo. Ah, tu Hanafi nan punyo tu. Nah, kalau Syafi'i duonyo, Allah, tapi tapak tangan, jan ka siko tapak tangan, awak manyambah, tapi tu dak manyambah model tu, tu dak. Nah, manyambah tu ka siko, ah. Ka tapak tangan kan Allah, bateh taun talingo, jan talampau lo. Iko lah bateh talingo, pi talampau sameter ka Allahu Akbar. Nyo bateh talingo, bateh bahu ciek, bateh kuah. Atu Syafi'i punyo. Latak di dado Syafi'i punyo duo. Allahu Akbar. Ah, Syafi'i lah. Allahu Akbar. Ah, Syafi'i lah. Allahu Akbar. Ah, tu dak do mazhab itu. Tu dak do tu. Namo lah bungku ajo lai. Ah, tu dak do. Jadi Syafi'i duo je. Allahu Akbar, antaro dado jo pusek. Allahu Akbar, barek kamari sabalah. Ah, tu Syafi'i punyo. Ah, buliah awak pakai, dak ado masalah dah. Hanyo Bak kecek tadi, kalau awak pacampuan mazhab ndak buliah doh. Angkek takbir Syafi'i, latak tangan di dado, hadapi, tu namonyo doh. Allahu Akbar, cek Syafi'i. Ah, tibo siko kan? Ah, tu beda tu, Mak. Itu beda. Kalau nan iko tadi latak tangan, angkek takbirnyo. Ha, tu dah. Allah. Ah, tu siko lah. Ha, tapi kalau angkek takbir siko, latak tangannyo duo je. Ciek, duo. Ha, tu nyo. Jan dicampuan, dalam solat dak buliah dicampur mazhab tu. Kalau Syafi'i dari bauduak sampai ka sumbayang Syafi'i dia pakai. Yo, Cik Buya. Ado nan betul ke, Bapak yang Buya? Yo, tu lah. Tu lah. Itu sabananyo, bak kecek tadi, ikuik-ikuikan nyo. Nyo ndak ado mamacik tu, nyo lai balatakan pado tu. Balatakan pado tu. Ndak ado pegang nyo. Tapi kalau Syafi'i, ya, iyo pegang ko deh. Ko punyo ciek ko. Ciek ko. Ha, tu nyo baliak ka itu. Nyo sudah, ko ndak paralu diagak-agak nyo. Pabilo iko diadu di siko, pasti barek sabalahnyo. Ndak paralu lo diuku-uku, kan, ingat. Pasti barek sabalahnyo. Tapi pabilo ko diadu jo ko, partangahannyo tu. Itu Syafi'i punyo. Tapi pabilo ko diadu jo ko, lah barek sabalah, pasti ndak ado dah lai. Sabab ko acuan kan ko, iko tetap tantang ko. Pabilo ko diadu jo ko, ah, cubo latak. Nan tapak tangan tantang ko. Ah. Kalau barek sabalah je. Ndak paralu lah di ujuang-ujuang lah, lah posisi lah sudah. Lah, adik bak kecek tadi, lah, iko lah wakatu dek awak mangkonyo diadoan di bulan Ramadan ko namonyo kultum-kultum satiok malam. Kalau bisa itulah mengevaluasi ilmu sabananyo beta. Ha, mano awak nan ragu-ragu, ado ko nan lupo-lupo, beko disampaian dek guru awak, oh, taingek dek awak. Ya, ah, tu contohnyo beta. Dibutuah. Sudah tu imam baitu jo. Imam jan sakandak ati. Harus dipandang lo jamaah ka balakang. Mako imam tibo di muko tu caliak ka balakang lo, jan manyolonong itu tibo di muko tu. Situ tibo di muko tu. Sorry, pada kami salah-salah. Allahu Akbar. Ndak, caliak jamaah balakang. Caliak balakang. Iko apo mukasuiknyo? Barapo kiro-kiro baban jamaah ambo nan ka tabawo ni, eh? Iko tanago lah lamah, ukuran baban 20 aja bagi baban 100. Ah, tantu iyo mampu nyo capek lah. Ndak disalahan urang, ndak talok sumbayang tarawih lah. Apo ndak ado ayat, eh? Sakoek Quran. Ah, mantang-mantang dek apal Quran nyo, eh. Tapi sa babai sapanjang-panjang indak. Zaman kini ko nan banyak bapak ibu karajo sangenek hasil nak, tamasuak pe awak ko. Nah, di paralu, nah, butuah ilmu sadonyo. Ado nan dak, nan tanpa ilmu ciek, ado sabuah carito. Ko kajadian, Bapak Ibu, kajadian bana. Urang barampek baranak, apo nan kecek amak e, totong ka anak e kelas 5 SD, "Yo, pai sumbayang ikuik ayang mah." "Ndak pandai doh, Mak." "Maleh nan pai sumbayang, pailah." "Ndak pandai doh," nan kecek anak e. Tuwik apo nan dikarajoan dek ayang tu beko? Tuwik e lakang. Ah, kok baitu cek amak, iyolah. Oh, lah, pailah sumbayang. Sumbayang baimam baduo baranak. Samaso itu kan alun ado lantai keramik lai lah. Simin alun ado, keramik alun ado, papan alun ado, sinso alun ado, arik alun ado, samaso itu alun ado. Ah, buluah. Pada lantai ko tadi, lantai buluah. Buluah, palukuah. Palukuah nan baacik-acik tu, ha. Kan manganggang-anggang tu. Alih sumbayang dak lo ado. Oh, sumbayang baduo bana. Rakaat partamo aman. Allahu Akbar, aman. Rakaat nan kaduo, ayah ka bangkik dari sujud, takapik iduang e di lubang. Di lubang apo tadi? Di lubang buluah tadi, takapik iduang e. Abai lo jo kateh. Tasaguik situ, apo nan kecek ayah? Aduh, cek tu sakik tu. Aduh, cek ayah. Takana dek anak di balakang. Pasan amak tadi, apo nan dikarajoan dek ayah, ikuik lo muah. Takana lah itu, dek ayah tadi, aduh, dek anak di balakang pakai irama lo. Aduh. Nah, berarti itu mukasuiknyo saluruh ibadah tu paralu dengan ilmu. Ah, tamasuak bulan Ramadan. Puaso awak, lah sabanyak 13, ado nan lah 14. Ah, harus tahu juo awak bakecek tadi, nan mambatalkan puaso, nan marusak puaso awak, nan dak ditarimo ibadah puaso awak. Ah, kan harus paham awak banyak saketek, eh. Beko takuik, memang bulan Ramadan kini, atta Ramadana masra'atal ibadah. Ah, dalam hadis dikatakan, telah datang bulan Ramadan kepada kalian semua sebagai sawah ladang. Sawah ladang tu ka tanam dah. Sawah mananam padi, ladang mananam sawit. Sawit maha kini. Ya. Jan dipadia tanah kosong, sado ju kosong, tanam sakali. Yo, kini urang banyak bacakak dek tanah ni, Mak. Yo, sawit maha. Yo, salai tamuik sawit 10 batang, nyo tanam je deh. Sai imbo gadang situ. Kini nyo tarang dek urang, jan nan gaduah tanah den tu je. Den punyo mah je, sai beda tanah itu deh nye. Ha, tu model kini. Nah, jadi paralu bana di awak malam kini, sasuai dengan kecek hadis tadi, syahrul Ramadan, syahrul tarbiyah. Bulan Ramadan adalah bulan tarbiyah, bulan pendidikan. Oleh karena itu, dek karano awak lah 13 ari puaso, ado nan lah 14 ari, di nan ka awak bahas kini ko sangeneknyo, Bok. Bapak ambo, sangeneknyo, dak panjang-panjang doh. Apo nan ka awak bahas kini ko, nan maabian pahalo puaso. Yo, Bok? Nan mausak pahalo puaso. Ndak ado bapahalo puaso awak dek do, kalau tu awak karajoan. Alai tengek jo kaji tu dek, Bok, lai bapo buah? Ha? Lah lupo, pahalo acok tantuak yo. Nah, kalau pahalo acok tantuak tu kan error saya tu. Nah, manuruik hadis Nabi, nyo lai puaso, Bapak Ibu, nyo puaso dak makan, dak minum doh, lai mayang kan nyo. Lai mayang kan nyo ka masajik, lai ado mayang wajib kan nyo. Tapi pahalo puasonyo ndak diagiah oleh Allah. Nan utamo bana pahalo puaso ndak diagiah. Apo panyababnyo, Buya? Kato Nabi, khamsun yuftir shaim. Ado limo parakaro atau limo parbuatan urang nan nyo karajoan di bulan Ramadan ko, pahalo puaso dak diagiah dek Tuhan doh. Barapo buah, Cak? Ah, ka awak bahas nan limo ka? Sampai dak sampai awak baliak lai. Dapek duo jadi jo, dapek ciek jadi jo. Limo macam nan maabian pahalo puaso. Bisuak jan kecek tadi, bakecek tadi iyo lah, ketua. Nan kecek awak celeng wah lah banyak isi, eh. Lah 30 tahun dak puaso tu lah banyak lah. Kiro kalau ado panyakik nan limo ko tadi, kiro abih pahalo puaso tu, ndak ado doh. Mangkonyo banyak urang nan bangkrut bisuak di hadapan Allah, mangadu ka Allah Taala, "Mano pahalo puaso ambo? Mano pahalo sumbayang ambo? Mano pahalo infak sadakah ambo?" Nan kato Allah, "Engkau iyo puaso, engkau iyo mayang, engkau iyo baco Quran, engkau infak sadakah." Ah, tatapi kato Allah, saluruahnyo tu